Unboxing lo yo, Balwan pu. Hormu ke pi hormu ne non kadokave theklong prong po dei ho. Lang company amen ne Balman pulo. Pi hormu ne. Balman ali to Balwan. Balwan. Balwan Kemprai. Tu pen lang te man pu chiplang lang. Dolang ke ya lo. Safety dolang kalau cabing ta. Ayo lang alap. Oh, pi hormu ne dak yo. Antun i hormu ne, hantun i hormu ne. Ake dam i hormu ne. Dei ho, non ne klang po dei ho. Dei ho, jo, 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 kopilo, ui, aya ta det. Piap lang. Ami na pen si nangrung. Oh, kali kelang. Kali. Jo, lason ahormu jo. Jo. Lak ya, lak ya. Lang mesin. Water pump. Ai, akeng lo. Jo, meso, meso ke bida hengno, yalo. Notice, warning. Ai, anukan lo. Jo, netum West Karbi Anglong si do, dak pensi non keponpo, ha East Karbi Anglong chemanpo. Sa machine pen le ya, ta sa gari pen le ponji, ne gari pen ho. Non West Karbi Anglong si do, lapu ho New Market nathu. Dak ho la pinu hem pen, non laso machine neli vanpo ho. Dokmoka. Pipe ta lahai lam si dolo yo, lain lo pipe ke.